sõnum on, hakkame tegutsema. Näitame keelt vahepeal. Esimene etapp oleks see, et kõikidest oma laenudest saaks lahti, eks ole, eestlased, või mitte meie. Ja järgne sõnum on, et okei, et riik ei toeta piisavalt, et siis me teeme neid pensionisambaid endal ikka rohkem juurde. Teeme rohkem. Mitte ainult kaks, vaid rohkem. 20 teeme. Ja aga meie ei saa kolmandat last lubada, see on seda, et ma ei saa nende ülikooli haridust tagada neile. Ja ülikoolis polegi kohti nii 20 lapsele või? Ma ei tea, mitmele seal kohti on? No väga palju meie tuttavad õpivad välismaal, nad ei õpigi Eesti ülikoolides. Jaa, see on ka võimalus, jah. Kolida välismaale. Jaa, seal ei oodata ka. Me oleme kasta proovinud, aga tegi ikka oleme püsima jäänud. No eks me kõik, kes siia oleme tulnud, oleme ju püsima jäänud, aga muidu me siin ei oleks ju ka. Aga ega see kerge pole olnud, jah, püsida siin rasketes ellujäämisoludes. Ekre inimesed. Ekre inimesed. Filmime seda asja, jah, siin. Ekre inimesed on lipuga, neil on oma lip ka või? Neil on ka, jah. No lipu peal on kirjutatud kohe juttu pikalt. No olgu, vaatame ringi siis. Ma vaatan ringi veel, saan mõne paperikese veel poetada. Võibolla keegi annab midagi vasta ka. Te ei võtnud oma neid paperid kaasa või? Flyereid? Ei, meil on meil pere flyer on siin sildi peal. Flyer sildi peal. No kas lapsed oskavad lugeda juba või? Väike veel ei oska. Suurem enamaja. No mina veel oskan. Mul kooliaest nii palju mööda ei ole, et enam ei mäleta. Ikka veel oskan natuke lugeda.